hotan ima bere nami doho boru nami. Perjolus doho nami tuha budolai nami do tiboto nami. Itoku opuisi doho taile. Opusela. Opusela. Padahal tua-tua doh radupang tu ni horbo aduh ratiti tu di lobu. Nanang sarma tua malekro tibotoku peringin ne pahopusa mai tu namar ini sa matu namar nono. Ai di pai huto do akai anak komon di pasahato do tu na posoni tuhani lau majalo pas-pas parosar peon. Jara dibuat turu tu poguni alam mon ima dia kulamuna. Ima di parsawat ni berename. Idok na tua-tua do pak marbei anak do de pak marbei boru. Leku do tipotaku. Monotuk penin na tua-tua dak sudah pulang na susako pelia. Dak sudah pas-pason anak koniba manang memeo niba anak koniba. Nak pesipato paun na susadia. Las rame kai to ate ya. Dia ti asah pas-pas hami anak konameon. Ang yang mi tuhami geleng mong asa saha tutu pasu-pasu sa Tuhan di tangnya kokonaking terlumubi di paromain nami dot anak nami di som. Jumolo manyan hamiro manobahamu raja nami. Asa rohai mata dok songon dokon na tua-tua tutu. Dak sudah pulung ini yang kasus akut jari balia. Tuk sudah doh hami marsobat tuh hamu raja nami. Atik sifat apa di tangan nami na sosaria. Ope mak pada nami. Neng Roma hami manopot hula-hula marsobat hula-hula nami. Bae mana hobare. Hamu manduk kami laus merbunga dua tangan nami di bait tamuna. Dohon nami tu anak tuamu yakun nami asa 5 do pitu 2 bilangan ni hari 10 2 bilangan di bulan. Mana tu dia pe menakun nami. Saya totong madipa pas tua. Matu tu. Open nama nabi. Asa pas kami nak nami on beda mang.
Gabi emang gabi. Jala totong na manugunugu hita boy sa tita tari pertutongan ni alamanon. Ima di na mga pasu-pasu pardongas saripeo berenami nakaning siya tonga-tonga ni bagas doron itu watay. Diha muna dua berenami do baru nami di zon. Songon na ni baditay nakaning batu usahan ni namar rumah tanggay. Ikong komos do ibere tiyo muna do dio baru. Molo adong muruk berekon unang itor say manobo unang alus-alusi burura dohot akka tulang ngami tulangmu ngay sop behami marpung manak songod dia biar nong bere pabain niya katulangmu las marwat bereda di tak kena bertindak do masih kan sudah nang sipatur yang di tangan naso saya dia bulutung penon songod dia pasatami songon marmeme tu pau puku do boruku bau lima rohamu nuang petong asa jalon naima tortorami arong atanda tua-tua nama dok asa siajur mula-mula siajur mula topa badamang dia ami kotang mula-mula las baru muda tu kotang soba. Atik si pada pohon ni tangan nami nasosaria. Bagaimana bang guru? Pada nami Gabi emang gabi. asa marsop baham itu tulang nami wong. Baik. pasu-pasu pardonga saripeo kamu satongani huriai. Jongjok kami tulang muna. Arong ngatain da tua-tua nama dok asa ditarik otor-otor makadi de ebeng-ebeng. Manotor rami salu na ula-ula muna di bek kamu do tutu marronga kepeng. Tadama tutu akana ni amang baru. Na sogo tu balia doamu na mula botari jala na patas marroa. Na marniyo do ape amu di tona do di poda banna di pasat tamu tuami. Songon persitu na tonggi. Ope amang namalaw nami. Gabi amang gabi. Neng marmeme mami tu yanakon nami on. Songon nero nda tua-tua sa no pak marne nyama no pak marne boru. Asabal jo amang namalaw nami takas jo wal gunai harangan ni sidulang atubuan ni rengge-rengge naburu jo ala martulang soni mami nang marber.
songon memenami tuamu yang nakon nami. Ulima rohamu, unang manarita badan do todi. Noangpe do non naima songon sikok ni hatanami. Asaron nai songon ni dua-dua. Asai mesi berdua matong perlinggungan di Siboro. Debatar si lihat dua, luna mamu saluna di paro. Matutu. Matutu ope amang nama lo nami. Gabi amang gabi. Asau kopi ami tortoron nami. Nang diamu permusik nami doron nai lo. Songon ni lihat dua-dua asa sinua garuk isong gopi baroba. Bolo nyula sila di kamar laba dona loja. Omma di nau mugal tio binapi no hatan. Badamang di ansi tio las badom tu asatan. Jadi mangna dia pe di goko jojomu takas ma pabuhamu. Dinaung manis matutu. Raja ni tulangi, raja nyami. Molo di ulot dosa dari on ima dina majalau paso-paso ma anak dohot parumain nami sian bagas doroni tuhani marhitina pasona. Ima tutu di anak ngami nang gawe helamu di borumu nang gawe parumain nami. Jala lawas sadari memahami manggarar adat naguk tuhamu hula nami dohot majalo adat siap kamu hula nami ima hatana raja nami. Pajomu na dihami hula-hulamu. Jadi saunari ara marhite siap pangkoramu nak patortoromu dora hula lahela nami du buru nami ate. Oh iya tulang Jadi itu. open way asau ber kami marhite ko komudi jojo nami tortor rihela nami do boru nami mangna dia pe ba takasma paboto kamuna diharoro nami lama dapat kamu sama boru nami dokter muda pasok buah tu muda soba. Timulu manyan rohami marsoba madapotor razai dilok na tua-tua dak sudah pulung yang sosakut jadi palia tuk sudah doa marsoba tuhamu hula-hula nami atik sifat di tangan nami na sosaria ope amang pada nami Gabi amang yang rohai marsoba tu razai baik ma
Siya pahami. Siya no kuda udah mga las marwali. Gabe tulang gabe. Las oray tobi. Songonin una tua. Siki main na golak-golak para hukna. Mang nasungod dia pe nahupato pahami. Lama dapat to kamu na anak ko nami. Tugurang nga mapinasungod. Matutu. Songonin mapadohan nami di hamuna. Huda nami. Pada nami. Gabi abang gabi. Naeng lama ami madapat to ni anak ko nami. Ima di na pinatortor na sida hela nami dobor nami. Badamang matoro.
kok namal harto na tubuh di robian. Mangga songo dia pernah terpahami las maharani badan. Sotong manarita tujuan naron. Matutu. Jalo muma tuaka persaulia songlima padon. Matutu. Kami anak komun. Alanung mabe ma si pasu-pasu aja launga humai mihame anak konami. Badamang madoro batu si badamang mana. Asa atas Asa Tio. tani. Asa tani. Gabi tulang. Ulas ni roh atutu di ulaon ta apalati kion di sialani linak kumulai ha menaking dubut tam naking tuan godang nami sonare pe tutu ujungan nai matutu sian bona ni hasuhuton badang mari simula-mula laos di sima tong lihat-lihat laos di sima tong hasahatanna badang Matutu Roma kita. Nah, kenapa tuh berita Roma, siapa
Saya tu barak pakko mai itu tu raja nami pakon nami tudulanon. Molo tungga bebori pakon nami noni. Saya gadda mana hula kami tudulanon. Asa dok ni na tu mana nami dia mau kerja nami firma poki bahur pacalongan. Firma to nami luju-luju matu tu nang kapangomoan. Ima ni nama bos spiritor de. Songon ni nya tua firma poki bahu pacalongan. Firma to dulu tuar na mangihut luju-luju nang pangoboan. Matu tu. Jadi siwak ni mah nang disalu na pe. Jaka udota sararion. Tuata ma nama ni rodita. Asa di bagasat dame do rasmiroha. Songoni mah padon nami jamu na pamuruan nami. Tu dah majalo pardong sarepeon geleng ta. Mola tema tu tiur do di bais studio ulau ni. Berhite itu tu roh kami Tuhamu na hula-hula nami. Madapotok kamu berhite na pasahaton si panganon. Tuk songonop penoeng. Raja nami si panganon na boy patu pahami Tuhamu. Dang namar holy. Dang tois. Tung ido pe na boy terpatu pahami maradup kamu hula-hula nami aparat kion. Tok tututangnya kok kamu tok kana riwang ihut. Asa tubuh di hami akka pacarian asa boy tu bal kasihan orang pasaton nami Tuhamu na hula-hula nami. Dohon nai matutu songon na tua-tua. Asa si titik siopa mah gulang-gulang pengarahuna. Tuk songon ope si panganon na boy pas kami Tuhamu na hula-hula nami. Tunggurang ma pinasuna. Matutu. Jalak kamu mah. Jalak. Nesebel para narunggu rotuso dito. Rotuso. Rotuso. Wih maju. Tokin sabar kita. Dia pena buat pahami. Dekken ala panganmu. Parmurnas mau tudagi saudara la tubuhi. Pasiar panaili panarong bagi buru-buru tuh karena mangihut. Jadi upasata mereka saat colu satu batian. Saat maita horas jala saat matu panggadia. Matutu. Ima. Saya berjok kamangin angda, jalo matangnya kita sama si panganon. Tokin na mo. Soro tulang mabuan dekin mok. Ba. On ada don dihita halak batak. Jadi tuk pesongon noeng. Songon mai. Terus ada itu dua bagian. Tuhamu bere nami. Terus dua lima berbagi. Bere dinalaho majalo dekeon dekin mok. Asanggia tujuannya rion. Rumah tangga nadenggan keluarga muna jala tetap andalkan Tuhan. Tupe songoni hata na pinasahan ni Tuhan tulang Tuhan tadi pertama nama ngalehon pasu-pasu Tuhamu ate bere songoni mah hata siat tulang gabe tulang. Jadi las mangi humma tu tulang nami siat turi. Rohami tulangmu ima ala nama riteon nama jalo pasu-pasu parong saripeo kamu catonga-tonga ni huria. Di bagas tikiope bere doto boru buat kami dek nama umok dek sahat dek tio asanggia tu akan ro asa saat nani duduamu dabo akan jalamu alani roron naima soni ro tua asa bago manamar harto dol namar ruwian tung songono penang nabu tarpatami ba sayors mamu nama ngaton songoni mami nama ngalia ba utima jarak kau Di perhubas nami tinggal perlopanan Tuhan suto paranak larang do perison sa buat kamu sani tinggal perlopanan tung ido pe na boy tarpatu pahami maradupuk kamu tok tutu buat kamu tangyangmu asa tu duluanon dapat dihami tu pasu-pasu nasa Tuhani dia ka tiuri pacarian asa boy bal kasani patu pahon nami Tuhamu asa dohon naima tutu songon na tua-tua asa si titik siopa mah gulang-gulang pengarahuna tuk songon ipe si panganon na wetar patu pahami tunggurang mah di kita pinasuna butima Baca mana lu? Baca mana lu? Nami di hamuna yakon nami butima. Sulang maun di si Jalabara. jadi anak king sulang ni Si Jalabara. Dia muncul tampai jatuh son. Tampat jatuh son. Isiro. Si Betty dapat si Rekona to isiro mu Tampat jatuh sor. beriban isiro Jadi soni mah molo pe tuk tufang anakku pature Baraman. uli Baraman. marawataro aku. Si Molo Tony, tusunay si Tony. pa nakukura-kurahon. Jabar Stoni Ba las Si Tony. marawatari si. Yang muna kaburu nami. Ali-ali nami sa luhuna. Sa luhuna man makaholong yami. Akaburu nami. Roma mo ka
naboru. Ba namak permusik ngai. Gabi emang gabi. Gabi. Iro. Iya tuh. Roma ita. Godang-godang kalian itu. Dengarkan cerita burung, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting
siap perrongitan, hula-hula nami. Pasaribu na siap perrongitan. Hah? Olo. Hula-hula niya na kami. Namar dong atu marite siya burton. Rohami na pasato perjabaran. Tuhamuna. Ahadodi. Mang nasungod dia pe. Nahuta rohami. Lasma rohamu. Songon nidok ina tua-tua. Otik si pirito di. Gudang si butong-butong. Jadi mang nasungod dia pe na pasatami dihamuna. Ahaduli nami rasma roham macalo sonima pada Matutu. Anak tetong dipegil kamu tuh kami tulang ni bere nami. Di son nga husalo jabar titim marakop siya borute. Toho matutu na nidok munai apara sidoli nauk si sada boru kita. Songon nidok ni oputta si jolo-jolo tubu hope jabui tong doi margulang-gulang manak sia dia beberei mangalap boru totong doi boru ni tulang mangingut tu siap para sidoli tua katiki-tiki na mangingut tua kaari dan angro sisa da roha sisa da tahi hita lau mangoloi boru taon. Molo hamu di jolo hami madipuri, molo hami di jolo hamu madipuri nami. Adongko hata ni na tua-tua madok alaya dorak sahu pasat, jumolo mahudokon hata tu boru teri sonate. Jadi di hoboru molo di jolo nami tulangina mangalapo boru siaturi doho. Alai molo di itikion boru tabarat doho. Alai molo hami madok di jolo nami boru turi doho inang da. Jadi di ho boru nang di ho bere. Tarlumobi di boruku. Molo bereku bodo lomoku do tusi. Tu ho boru. Ai dia humurak pangalahoni berekon. So tung itor mengalu-alu ho inak tu tabarat dah. Arong ko kami among mudison sahuta dohita jono dohita alai pos doro aku di nama muka rumah tangga na baru hamu nauk sada rohamu marsi bodo rohamu marsi juga kamu boru dah do berekon na jugul lo molo jugul berekon unang alu setong do jugul sipo unang alu si boru dah. Nah, jadi songoni doa para sidoli di pasak muna tuh kami sinawak ni borutai sayang kia ma tujuan ni arion saya tu mibu gabe borut tahun songon ni dok nyeputta si jolo-jolo tubuh malak ni si koru didolok ni perbatua saya tu mibu ma borut tahun maranak marboru dengan nasi damai satu sahur madua. Nak tuamu apa do honok kuro songon nidok nina dua. Aduk kama tubu ni lobu. Pepek sari madua mau pe udi upah pusia boru tahun. Butei masih do honokku horas mari kita. Masih marah ni bata. Marhite udah tersalurong. Masih marah ni bata. Saya juga bina babu roto karena mengisoni pada nami. Amak pada nami. Gabi. Kamu mau sikit sama si jalan. Sabtabi amang raja bulun. Sabtabi inang sori pada. Sabtabi di hamuna. Otang ando masahuta. Naruh di pesta uju. Ni anak namio. Nunglau dur beham. Suhut barborun. Magdapat kau kamu. Tulang di pangodio. Nalaho pasahato. Titik
Jadi sonon kami dengan sakalas naina tiki di SMK Sada si borong-borong. Jadi tu Abang Pandi dohot Yolanda, selamat berbahagia. Selamat menjadi keluarga baru. Tetap kompak, unang sering merbadai. Jadi semoga keluarga kalian selalu diberkati Tuhan, diberikan selalu rezeki. Dan juga kepada seluruh keluarga diberikan kesehatan dan juga rezeki yang dari Tuhan. Amin. Di sini juga kami memberikan kado, mungkin gak seberapa harganya, tapi jangan dilihat harganya, lihatlah ketulusan kami yang memberikannya. Amin. Jadi, songoni mahatasyak kami, diamang permusik nami. Amin. Neng pasaton nami makado namion, baik kamu mah musik naho partusi. Musik. Rina, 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 ku sayang padamu. Rina, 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 ku cinta padamu. Aku sangat rindu pada dirimu. Telah lama aku tiada bertemu. Oh, Rina, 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 ku sayang padamu. Rina, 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 ku cinta padamu. Hanya satu dalam hatiku, cinta suci kepadamu. Sungguh tiada duanya di dalam dunia. Tuannya ada di Tuhan di Boru. Di pasatu ata dia ka gelek taon. Gak biar tulang. Laswak sonima ito oleh disoro hami lau pasahaton ima ulos patsamot. Tuksono pele nabui terbaik kami las marohan ibadan las marohan itodi anggona mamasu-masu Tuhan Dewataro. Totong marong nami asa Jepang so nerok ni tua Tuhamu na iboto nami do oleh nami asa dono nami masorot ni na tua ador haluk kami na tugu ni lobu ador hatiti ma tugu ni horbo pepe sor matua mahamu lai do di botoku lau payu tiut sudi pinoparmuna sahat satu nama tua apa pada nami Gabi tulang apa gabi. satu nami ma ulos patsamit tulai nami do iboto nami baik dameng ma musi na bartusi. Ulos pasamoto, ulos na uli si ganjang rapuon. Pasahatok kumatuho lai sila sapo, pasahatok kumatuho ito pinaribo. Mangido at tutuhan, marhite-hite ulos pasamoto. Ang giat na ikasipat jala horas,
boru nami. Andiga agiat ma saya dapotan aka pacarian aka nauli di Joluan Arion untuk boru kami Yolanda. Hendaklah kau boru jadi orang tua, jadi ibu bagi anak-anak dengan baik, turut kepada perintah daripada suami dan dapat menjadi sitiruan, permain sitiruan di keluarga Siahan. Butima. Betul hari kan. Nuaing di bahasa Tikiong di son pasatong nami mamat darhela on tu berada terdebu temunau moladong ulau di marga huta barat pakai hamu mau lasmaro hamuna tuhat teman masuk butima asatam musik berkamus Inasadari Tuani Tung sobo Pos marohan inang morubi dongakku gabi saur matua Pasaton ulus na hebaron tuhamu ima ulus ni mandokon ni gorong yung uloson ulus na hafal ulus na gajang ulas si torok rebu se gajang mama umurmu di bagasan parhorasan songonan ni upamai si torok madakana, si torok matikina. Gawe jala mamora lama mamora. Sayang songan ni mana ya kona? Matutu. Sa tu sulutna sa tu botea. Leleng mama hamu mangolu sa tu porarasan sa tu matutu. Sa maulus tu hamu. Musik. Musik. Marha sohotako ibotoku Borhat namamu Siyato gatonganan Marihuton Laikon Nalamirong kaki Hajit parang seorang ibotoku Barsari peo Ingot hata ni Tuhan Tuhan
Hidup tertahu duti, Kota Barat Sensia Ujur. Di son adong abang tuam boru, ada bapak Huda, dan boru semua yang berkumpul sini mau memberikan ulos holong tuho boru dot hela. Anggiat saya di Jolonariron, songonadi dok panditai, fondasi ini keluarga, ikon saroha sapikiran. Jadi boru hula hudok tuho ikon gabe parmen setiron maho di keluarga sian unang gabe dang dinggan di halaki. Jadi manang AHP didok boru dengan maho hela dengan mah sude keluarga ta butima beda mama musik no perkusi. Oke. Sihol sior haku Panjuk pandoto Napan malunang Acit huwira Atigara padupang Sopu masihol hi Jangan bangsa toku Olong diruki Sihol sior haku Panjuk pandoto Napan malunang Acit huwira Atigara padupang Sopu masihol hi Jangan bangsa toku Olong diruki Di botoho doro hangko Orang marbina terbabina pedao siarang
Malay Posronti